Iwe ei fansoun sipwene rongorong ngeni nouch ewe President ren Marvin Bernard, iei fansoun. Fansoun ekieki, ekisiwo. Iwe, ach atai kinisou, chapur ngeni Sarachi, a wisen peni ach ei, ach ei wisen chiakena. Ai pirok, pairok, o samach achengicheng Pisuk, samach achengicheng Patrick, ika mo sap chuen nonnom rech, samach kei, Reverend Tika, iwe pwan nonnom ngenikich non ach ei ran ikenai, ai ennetin tirowor, pwan ach ei ennetin sufon me fairo, o samach kewe katekista, samach kewe minister, promoter, pwan ai ennetin sufon me tirou, o samach ewe unusen auchea, achengicheng me nonnom nefinach ikenai, me samach Honorable Vice Speaker Andrew May. Test, test. Kinisou chapur ngenikemi Asuncion pwe ua peno muchau nouwei. Ai pwe pwisin rongorong usun ewe ires ai pwe. Iwe, ai ennetin tirou, o samach ei Vice Speaker. A men pwan watte pwisin ai sufoniti won inisi, pwe ngang mei kon nie pwan sisinei emon anuon ika emon mwan a men pwisin souneng seni chemeneatin, atun ai ua freshman UOG, ina atun a niwinsetin tumunukem chon sukun Chuuk me non UOG, pwan tori non ai we campus ministry, pwan ina president. A men active non angangen inach mwichefen seni chok ne anuonun. Ina pwata pwan ai ennetin tirou Vice Speaker, kich me use pwan pwasini om mommot rech ikenai, kinisou chapur ngonuk. Aipwe pwan sopweno, aipwe pwisin pwan tirou won ach we leadership, samach Vice President, tori unusen ach we council, samach kewe wanimon moderators, minne ami wisen ani sekinikin angangen me tutumunun souneng non ach kei wanu parish meinisin, chiechiach, nouwis meinisin, tori ami achengicheng souneng, ach kapongen ach ei ran mi unusen auchea ngenikich ikenai. Happy 46th anniversary. Eni ngang upwe pwan tongeni apasa belated happy birthday, Diocese Caroline. Pwan belated happy birthday, achengicheng samach Bishop. Use mochen sipwe pisi wo pun uputiwan non kewe wik. Iwe, eni esap tongeni wor met ngang upwe tongeni aipwe pwan chiwen pacheta me nukun met ekkewe afanafan me unusen nonnon a men auchea, are rongorong ngeni kewe wanu afanafan meinisin seni ach kei parish. Iwe a men amemef, usap sinei ika ifa usun ami receive-ini, nge ngang won inisi, iwe ua men kuna amemefir me anonnonun ochur me auchean akkaewin ngeni afanafanen nouch ei itenap watte, kapach fengen me pwisin pwan kewe itekis. Iwe a kapach ngeni met ewe samach Bishop me samach Samach patere, ir mei ani afanafan ikenai, iwe a unusoch afanafanen ach ei fansoun, pun ika foun foukukkumos, iwe a unusono nar foukukkumos, a me pwan wesewesen colorful ren met ekkana afanafanen ei ran ikenai. Eni met ngang upwe chok pacheta, iwe eni epwe nom non tikin pun angangen review epwe fiti ach sipwe pwan pwisin pesei ach angangen kinisou fengen kich souneng ach ei Catholic community, inamo ika pun eu me nein ach kei parish ese nonnom rech ikenai. Ngang upwe tingor pwan soposoponon ach iotek me ach chechemeni pwich me fefinach kewe souemwen me sounengin non ach parish Saint Anthony, pun epwe pwan next time nge sipwe unus fengen meinisin. Ika sipwe nennengeni nikinikin me ititin me ngungun nouch ei itenap watte ikenai, iwe mei chok pwan mecheres ngenikich, mei chok pwan simple ach sipwe angei, iwe sia ekkekiek won. Pun ngeni ei pwisin usun emon souneng, iwe usun ita nikinikin nge eu kapasen achem ngeniei. An achema ngeniei pun ewe saramen Kristus ua etiwa seni ewe poputan ne papatais, ua angei sakramento ne pochokun, ua mamarita, ua tori ekkewe kukkun, iwe usun nge chok ureniei pun ewe achem ngeniei ai upwe tumunochu na saramen Kristus mei nonnom rei. Pwata? Pun na saramen Kristus, iwe mei need an epwe saram me non ai we personal life. Mei pwan need an epwe pwano saraman me non wisan kewe ngeni ach ei mwichipin, ika ngeni ai we famini. Me mei pwan achema ngeniei pun na saramen Kristus mei pwan need an epwe tin me non mwicheichen aramas, ika non community, ika non ach ei diocese, ika non ach ei mwichipin won ei fonu. Iwe, ina pwata ngang ua pwisin amongungu ika ua pwisin eia eieien en mongungu non nouch ei itenap, iwe nge eu mongungun an chok achema ngenikich meinisin kich sounengin ach mwichipin Catholic. Akkaewin sounengin Caroline, pun mei pwai pung met ewe samach Vice Speaker mei pwarata. Ikenai, ika pun a emon aramas nge a ierini 46, iwe emon aramas a wonene itep choungan ika noun, pwe ika sipwe nenneno non ach kei ruanu, ruanu ika unungat, Vicariate, Chuuk, Ponape, Kusaie, Masan, Iap, Ap, Masan ese chiwen pachenong. Iwe, ika sipwe nennengeni ukukuch sounengin non ach ei diocese non Caroline, iwe sia tori arapakan sipwe 1000, ika fen nap seni 1000 ika sipwe kochufengen meinisin. Ika sipwe pwan nennengeni pwe non an ukukun 46 ier, iwe sia pwan kuna met uwan afanafanen ei kapas allim seni non ekkewe fansoun pwan tori ikenai. Ikenai, kich alone won Chuuk Vicariate, Kot e kokkori ruemon samach pisop seni chon Chuuk, ese wor Kokko, noun pisop, me non ach Vicariate Ponape, non ach Vicariate Iap, non ach Vicariate Panak. Pwe a seni chok mwirin ekkewe re Merika, iwe a tapoto samach we emon pisop re Chuuk, a pwan tapoto samach ei ewe emon pisop re Chuuk, a pwan tapoto samach ei eruomon pisop re Pisop Angkel pwan re Chuuk. Ai nuku, there must be something so different, ika so unique, ika so special about Chuuk. Pwe ika sipwe pwan nennengeni chok pwan non ach ei diocese, ika sipwe ochufengeni patere non ach ei diocese, Kot mei kokkorir, ai nuku epwe ina ar kokko me Chuuk. Pwan usun chok pwan ren inach kewe, ifa sister. Ika mo sipwe tou me non kianin mwichipin nge sipwe tonong non kianin other communities non ach muun. Pwan ewin an Kot kokkori ion epwe semenapen ach munap non FSM, e chok pwan kokko me Chuuk. So there must be something that is so very, very special and so very, very unique about us Chuukese. Epwe met ena mei nonnom rech, mei fatafatoch me non mesen Samach Kot. Ina pwata non an a mamarita ach ei diocese, iwe a kon prioritize-ini an epwe kokko noun chon angang me non fonuach Chuuk. Mei tongeni pun epwe ei mettoch eu pwisin pwan blessing ngenikich. Mei pwan tongeni pun eni epwe wor met ena mei special akkaewin fan asengesich as a people me non mesen Samach Kot. Ina pwata e napengeni an epwe kokko noun chon angang me non fonuach. Iwe me rei, met ena kich mei kuna ika pun epwe eu living testament, mei ennet epwe eu living testament ren pwapwanon feioch mei nonnom non kich aramasen Chuuk. Ina pwata ngang ura pun ai ekkewe mongungu, mongungun en itenap watte, iwe nge usun a men mongungun an epwe chok achema ngenikich pun kopwe tumunu saramom na non pwisin erian manauom, pwan tumunu saramom na ua ngonuk non wisom kana ngang mei ekkuno ngonuk, pwan tumunu ena saram ngang mei ngonuk om kopwe ekkewe change feil non communities, non mwichipin, me pwan non ia me ia. Iwe, eni met ngang upwe sopweno, eni ngang upwe chok sopweno, upwe sopweno me pesei ach sipwe fakkun manaueni manauen achocho, ikewe met ekkewe aurour ach samach pisop mei pwarata. Ika pwe sipwe tumunungau ngeni pwisin ach manauen souneng, ika sipwe tumunungau ngeni ach manauen achifoua, iwe me ikanaia sipwe mwittir ne tokkono me ia. Ikanaia Setan epwe mwittir me epwe tongeni an epwe tonong, iwe a atokkono met ena pwisin fen aururuch mei so special me fan mesen Samach Kot. Iwe eni ina chok met ngang upwe pwan sopweno ne pesei ngeni ach ei ran mei unusen auchea. Ngang mei aucheani ai upwe asopwano, ai upwe pwisin pwan uwei ach na ennetin kinisou mei epinonnon akkaewin ngeni emon me emon souneng, eu me eu ach kana famini. 18 ier non an ei ierin an ach ei Catholic community a uta me a mamarita won ei fonu. Ika oupwe pwan anneani ika pwe sia tori 20 ika 30 ier, iwe kopwe pwisin pwan nennesefan ngeni kanan fansoun pun esap mochino eu ier Esap wor anin ach mwichipin tingor ngenikich souneng ach sipwe fangafangoch non ach manauen fang, ach sipwe anisi akkaewin ren ach Diocese Caroline. Seni ewin ier an a uputiw ach community tori ikenai, iteiten ier, a iei chok orenien met ach apwapwai ach ei fansoun. Iwe, ika sipwe ochufengeni ach souneng masouen fangafangoch seni kanan fansoun tori ikenai, ewin, inan mei aramaseno me won ach ei CCCPI College. Pun sipwe tongeni ura, ese wor kapas eis ach sipwe ura 100% won met e aueta won nanneni, epwe reto seni pwisin manauen asor, ach manauen ponueni met ach diocese tingor ngenikich non ekkewe fansoun, pwan tori ekkewe fansoun. Ika mo sipwe pwan nesefan ngeni ei angang kich mei sopweno ne akkaneoi won ei fonu. Met en a wor non ach ei account, kich mei pwan weweiti pun 100% epwe pwan reto seni pwan masouen ach fangafangoch fengen me ach rongosich ngeni ekiek, ngeni tingor, mei pwan tou seni ach ei mwichipin. Iwe ina pwata mei ennet a men wesewesen epinonon ach sipwe uwei ach kinisou chapur fengen. Esap wor met emon me emon neich, souemwenin ach kewe parish, sipwe tongeni ach sipwe mo sefani non tangible means, an epwe tongeni an epwe niwiniti emon souneng. Usap sinei kemi, nge pwisin rei ngang won inisi ika upwe pwisin nouni enios, every year, iteiten ach celebrate-ini diocese, ika met ukukun ua kan tongeni aupwe achocho ngeni pwe epwe ina ai asorun diocese upwe wanong non futon non wisefo. Iwe mei chok wor eu pwisin ukukun ai iotek ua kan pwisin akkar ngeniei. Nge ua kan ura pun maing iei met mei monnota seni netipei an epwe fis pwe ai asor non ei ier. Nge use pwan expect-ini ai upwe receive something in return. As long as ngang mei mefi pun en mei tongei, en mei tumunuei. Nang mei kuna ina chok ai na iotek every single year, pwan tori ei ier, sia pwan chufengen ikenai. Iwe ina re pwisin ngang won inisi, nge emon me emon kich souneng, kich mei pwisin pwan mokutukut, anongonong won iei ura met ena memef me nonnom rech, pun in a larger picture, we are so very special. Pun ina pwata Kot e kokkori chon angang napengeni seni non fonuach Chuuk. Ina saramach ena, mei saramaram, mei purungetenget, ese pwaipe ren saramen fonu me fonu non Micronesia. Iwe ngang upwe tingor ach sipwe sopweno ne tumunochu, pwe eu saram mei fis pun ina feiochuch pwisin pwan niffangach me ren Kot. Eni epwe ne iei ukukun chok met ngang upwe apasa, ngang upwe asopwano an epwe ne eu kapasen achem non ei ier, a pwan iku 2 ier ach sipwene pwan ekkesiwin souemwenin ach ei mwichefen seni ach kewe wanu parish, tori ach kewe structures, pwan tori kewe fomon nouwisin ach ei council. Iwe ina ngang upwe tingor ach sipwe pwan chechemeni, pwan non iotek, pwan eu, sipwe encourage-ini ika a tori ach fansoun sipwene ekkesiwin, ika fan ei maram mei, usun ekkan oruan ika unukatin wik, iwe sia poputa me non ach kana parish, tori ach kana structures, ra finita kana minafo, iwe ir minne ra chufengen ra etto, ra finata monun ach we council. Iwe, ina ngang upwe tingor ach sipwe pwan nonnom, chechemeni non ach iotek, pwan akkamonata me non ach kana parish ach sipwe pwan esinesin ngeni souneng, pun mei auchea ach sipwe fori ach angangen ekkesiwin. Met pichikin me manapen angangen ach ei angang, kich mei posuasini an epwe tour ngenikemi souneng, iwe kich mei tingor ren eu fansoun an epwe wor ach fansoun update fengen mwirin misa ika ennet atun ach sia kokko. Ngang upwe fakkun tingor non ei pinononun ai tingor me asufer ngenikemi, ouse mochen ika pun a esinesin fansoun an epwe wor update ren ach we angang, iwe sia pwan tingor sachafinen netipom, akkom pwan achocho ngeni. Pun ika efoch wawach ei, mei need ach sipwe chochoch, mei need ach sipwe pwan sinei mettoch meinisin. Esap chok non ach ei concern, nge fen akkaewin ami unusen souneng. Iwe, eni epwe ina chok pwan kinisou chapur sefan. Kinisou. Yes. Iwe, kinisou, kinisou semach ewe President. Pwan epin sefani ikan, sipwe pwan wau seni non pouch, tori non ngasasach. Iwe upwe tingor ngeni Noumi Sefo, pwe chieta konu President a afanafan. Ike fengen. Naman we, toton we, chiwechiwan we, 35, pwe ese chiwen pwan iori akopwe 35 ia. Chiweta, chiweta.